Mejuah-juah banta kerina, salom, salam sehat, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Tetap meriah ras malem ateta, nggeluh i bas lias ras perkuah atena. Erdandanken lit saja tetap kesempaten man banta guna ncidahken metedeh ateta nggeluh rembak ras Dibata, bage pe mesikel kita ersukuten man baNa i bas katana si geluhken kita. Sekalenda e silakoken ka alu er-PA, anak gia PA-nta tetap lakoken secara media online, pedauh-dauh ingan kundul kita, tapi tek kita la kal kurangi kehamaten ras kiniulin si persembahken man Tuhan, sebab tetap semangat kita guna ncidahken ketedehen ateta e. Mari dage, sibenai dage PA-nta sekalenda, sipenangki lebe pujinta man Tuhan arah ende-endenta, i bas kitab Ende-enden nari, nomor 249, 249, siendeken ayat 1 ras ayatna si pelimaken. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kueteh payo ras senturu, kuikutken bas geluhku. Si ikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mata ukurna rebana, gelap peratena siangka. Adi tuta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Reh kami ku adep-adepenNdu ngataken bujur ras ermengkah ate, o Bapa si ni Surga, sebab keleng ateNdu e la kepe pernah erleka i bas kami nari. Mejuah-juah kami ku bas paksa enda, anem gia isekelewet kami melala kal si jadi perbeben kami, termasuk kuasa pinakit si ngeremrem. Jenari Bapa, ibereken Kam ka kesempaten man kami, guna ncidahken ketedehen ate kami nggeluh rembak ras Kam, bage pe mesikel ate kami ersukuten man baNdu i bas kegeluhen enda. E maka paksa enda iorati kami kataNdu arah kegiaten penala Alkitab kami, Bapa. Janah tentu i je dat kami nge peratenNdu. Tapi sebo cukup gegeh kepentaren kami nggar-garisa, sabap e KesahNdu si Badialah nampati kami. I bas kami ngoge ras nggar-gari kebenaren kataNdu enda, gelah alu bage dat kami peratenNdu, Bapa, dat kami kebenaren kataNdu. Ialoken kami, tambah kami pusuh, ras ipakeken kami segedang-gedang kegeluhen enda. Alu bage pasti ketandan kami anak-anakNdu si banci ncidahken kesaksin geluh si payo. Metenget kami, anem gia kami tetap lit bas ketenengen, bas kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam me dage si terbegi ngerana man kami arah PA enda. Bereken dage kebenaren kataNdu man kami, Bapa, kami kerina anak-anakNdu Mamre enggo sikap ngalokenca. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekalenda enggo itetapken rikutken bimbingenta ibuat i bas 1 Petrus 5. 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11. 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11. Mari ras-ras kita mperdiateken natsta enda, bagenda kap isuratken. Tenanglah kam, tapi metengetlah. Sabap Iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si erngaung, ndarami si man jerngemenna. Tetaplah paguh kinitekenndu, janah lawanlah imbangndu e, sabap ietehndu maka teman-temanndu si sada kiniteken i belang-belang doni enda ngenanami kiniseran bagi si inanamindu. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata, si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap, erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Enda natsta, arah nats enda sidat kari sada sikap geluh si ngena ate Dibata, si suraken Dibata, e me uga kita nggeluh teneng tapi metenget. Teneng tapi metenget. Adi bas kegeluhenta teptep wari, kata enda duana banci kap la jumpa. Engkai maka la jumpa? Teneng berarti aman kelewet. Tak ada yang perlu dikhawatirkan. Senang, la lit kebiaren, me bage maka teneng, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, situhuna teneng, ma bage kin. Tapi sekalenda arah bahan PA-nta, ipejumpaken kata teneng enda, tapi metenget. Biasana kata metenget ngatakensa bahwa ada sesuatu yang perlu diwaspadai. Jalan licin, kejebak kesasar, lit kebiaren-kebiaren, atau ada hal-hal yang perlu diperhitungkan, dipertimbangkan, em kataken biasana metenget. Jadi, tapi sekalenda pejumpaken deh, teneng tapi metenget. Bage kin oratta nggeluh. Uga enda, bahan PA-nta sekalenda mungkin perlu sigargari gelah seh kita ku bas keberadaan teneng tapi metenget. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Menelaah perikopta enda, surat Petrus si isehkenna enda, tentu harus siinget, itujuken man kalak si gelari perpulungen-perpulungen diaspora, merap marpar. Engkai maka merap marpar? Labo erdandanken sura-surana kel tok. Tapi justru la ka bo erdandanken kejahatenna, tapi erdandanken ia erkiniteken man Tuhan. Sebagai kalak Kristen nge ia. Janah erdandanken ia kalak Kristen tek man Tuhan, em dalan-dalanna kalak enda harus merap marpar. Engkai? Sebab teman-teman seninana si langa Kristen pe, la tinangenna kalak enda, bage pe seh mempitnahsa ka ku pemerintah pe. Seh maka pemerintah pe curiga ka seh anti man perpulungen enda. Ras mbue pe kejadin-kejadin politis dikaitkan jikalau itu seolah-olah adalah oleh karena perilaku jemaat mula-mula. So, bagi kita genduari, ipulung ka kita rusur, ngorati kata Dibata nge je ertoto ras-ras, tapi diklaim itu sebagai perkumpulan-perkumpulan politis. Si erbansa, teman senina pe la teman, pemerintah pe tidak mengayomi dalam tanda petik man kalak enda, si erban sakalak enda, perpulungen harus meranto ku ingan-ingan i ja banci ia nggeluh, bage me. Janah alu bage pasti kondisi e tentu dalam bentuk suatu, dalam tanda petik, ketidaktenangan juga satu sisi. Ketidaktenangan satu sisi. Ras, rikutken kicibal nggeluh e, la saja secara politis, secara pemahaman ajaran-ajaran agama pun pada zamannya njadikensa kalak enda lit i bas pergumulan-pergumulan tertentu ka. La ka bo e ngenca, tentu sebagai anak-anak Dibata si tading denga bas doni enda, enda usur ilumbaken man banta, ma bage kin? Kita anak-anak Dibata, oratna me enggo tading i surga kita. Tapi faktanya, realitanya, kita masih di dunia yang fana ini. E pe tantangan tersendiri ka, ma bage kin? Alu bage, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, demikian kondisi jemaat, tentu raduken kita pe genduari sebagai anak-anak Dibata. E maka, Petrus nehken pergegeh, semangat, pemahamen jadi gelemen kalak enda, seh maka bagi si ingetken ndai, i tengah-tengah erbage-bage perbeben, kiniseran, tantangen si iadapina, kalak enda banci teneng. Teneng. Tapi la ka mersoken realita yang hadapi, ada kekuatiran, pergumulan, musuh, dan semua yang menjadi tantangan itu, yang mewajibkan juga waspada, metenget. Senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, alu bage dage, sada bagi lebe enggo sipahami kuga maka bage kal nina Petrus man perpulungen enda. Janah alu bage enggo banci sidat dage alurna, nggargari nats PA-nta enda, uga Petrus ngatakensa, "Tenenglah kam, tenenglah kam." Kuga banci teneng? Sada Petrus pe ningetkensa maka status orang-orang percaya itu adalah sudah ditetapkan menjadi anak-anak Allah, anak-anak Dibata. Si ndube la nandai perkuah ate Dibata, enggo nandai Dibata. Si gelgel lit i bas kegelapen, enggo ibaba ku bas terang si harhar, e me kemulian Dibata si engkelini i bas Tuhan Yesus pe. E dage keberadaan. Jadi, e lebe si erbansa lit ketenengen. Teneng kita so anak-anak Dibata kita, sebab anak-anak Dibata lo banci la kelengi Dibata. Sementara Dibata Ia masih kuasa, i babo kerina kuasa-kuasa si lit, termasuk pemerintah si mpebiar-biar kalak enda. Mungkin labo salah ngerana kita, pemerintahan tertentu pasti ada batas waktunya. Bicara uga kal atena nggas-gasisa, siapapun itu pemimpinnya pasti punya keterbatasan. Sementara Allah yang Maha Kuasa tidak punya batasan untuk menyatakan kuasana. E alasan untuk tenang. E alasan untuk tenang. Status sebagai anak-anak Dibata, e pe enggo sada kondisi si luar biasa, si erbansa malem ateta, ialoken Dibata kita jadi anak-anakna. E dage si ndai jemaken, maka kita nggeluh i bas ketenengen. Tapi kepeken ketenengenta labo kita terlena larut i bas kealpaan untuk berjaga-jaga. Engkai e, Tuhan Yesus sendiri pernah melaskensa maka kecibalndu e me bagi biri-biri i tengah-tengah serigala, teneng ketika dia bisa bersekutu dengan tuannya, dengan majikannya, dengan pelindungnya. Ngirim-ngirim pe me majikan e kari lebe ngalakensa kebiarna e, begitu kira-kira. Tapi kan tidak bisa diabaikan serigalanya, begitu kira-kira. Jadi ketenangen ndai enggo cukup alasan, anak Dibata kita, keleng atena kita, keleng atena e, alu kuasana ras kuasana e ngatasi kerina kuasa-kuasa si peturah kebiaren pe, kuasa pinakit, kuasa kai pe, termasuk kuasa, pada zamannya kuasa pemerintah si mungkin gasa-gasi kalak enda, bage pe kelompok-kelompok tertentu, ras pengajar-pengajar sesat, semua itu punya kuasa yang terbatas, tapi Dibata la erbatas kuasana. E maka tenang kita. Tapi metengetlah, Engkai maka metenget nina ndai, i tengah-tengah ketenengen yang sudah menjadi milik yang hakiki, tidak akan pernah berhenti orang atau hal yang memisahkan kita dari persekutuan kita yang benar, kerembakenta ras Dibata. Nah, jadi, i jenda isingetken, metengetlah. Nah, engkai e? Sebab Iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je bagi sada singa si erngaun ndarami si man jerngemenna. Metengetlah. Janah kita la ibere bageken kata teneng nai membius kita. Semaka disugesti kita untuk tidak lagi memikirkan kekuatiran-kekuatiran. Payo maka Dibata njayam kita, tapi la pernah sialoken jadi alat bius untuk kita hilang rasa takut dalam erti lanai waspada, si penting, senina Mamre si kelengi Tuhan. Catatlah maka lit nge lawan. Janah i jenda secara bijak kal alu kepentaren si rebas Dibata nari Petrus ngingetkensa maka imbang e labo pemerintah. Imbang e labo senina-senina si mpeburo ia ndai. Imbang e labo hal-hal si erbansa langsung membuat kita sakit hari ini, tapi iidentifikasi imbang ndai e me Iblis. Adi bage la kita ibabai ku bas nambahi perbeben kecurigan-kecuriganta nandangi sekeleotta, sono maun e pe nambahi kebiaren, enggo ka kita ndai ngenanami sui ate, jenari curiga ka kita, semaka bisa berlapis kekuatiran itu. Tapi kepeken i jenda ikataken musuh e, e me Iblis si gawah-gawah desken singa si ndarami jerngemenna. Alu bage, kita dikondisiken ku bas kinitengeten nandangi peraten si Iblis. E nge si man lawanen. Jadi alu bage, kita la menghadapi secara frontal kepada orang-orang yang membuat kita sengsara. Bagi kalak perpulungen diaspora ndai, pemerintah yang tidak mengayomi, janah senina-senina si mpelawes ia. Tadi bukan itu dia menghadapkan secara frontal. Tapi gejapna Iblis sedang bekerja. Alu bage, njawab tantangen e si bage rupana, e me, labo alu kebiaren sebab enggo imenangken Tuhan Yesus, tapi alu kinimetengeten ras semangat i bas persadan ras Kristus, semaka nina, "Tetaplah paguh kinitekenndu janah lawanlah imbangndu e." Sedikit lebih terang dalam terjemahan bahasa Indonesia mungkin, "Dengan iman yang teguh hadapilah musuhmu," bage nge si mungkin kata yang lebih tepat ipake bage ke. Alu kiniteken si paguh lawan musuh. Jadi, labo sihadapi dengan angkat pedang sedemikian rupa, tapi justru kiniteken ngena pepaguhi, alu em kita ngelawan musuh. Jadi ilustrasi sederhanana, tali seninanta, musuhi kal ateta banna, imbangta labo seninanta e. Nah, tapi kai? Justru Iblis si erdahin bas ia, semaka turah ukurna nggasgasi kita, semansa musuhi ateta. E maka, la seninanta si imbangi secara frontal, tapi Iblis si imbangi e alu kiniteken si paguh. E maka la siikutken peraten Iblis, lang negam, merawa seninanta. Ia, si takil, peraten Iblis ndai erdahin bas ia, siikut nge ka peraten Iblis, ersurak-suraklah Iblis. Ndai kin pe e nge atena bage kin. Tapi justru si man lawanenta adalah penguasa kegelapan, i bas awang-awang ninda isingetkenna i jenda bage kin enda. Gawah-gawah ku jah ku je bagi sada singa si jerngemenna. Lawanlah paguh, tetaplah paguh kinitekenndu, dengan iman yang teguh, hadapilah imbang-imbangndu, nina bage kin. Sebab sada nari ka inspirasi si idatken kita arah bahan PA-nta ngatakensa maka, sebab ietehndu maka teman-temanndu si sada kiniteken i bas doni enda pe ngenanami kinisahan bagi si nanamindu. Alu bage catatken, labo ndarami teman bene enda, labo ndarami teman sependeritaan enda, memang adi singet sejarah kemerdekaan Republik Indonesia enda, maka kita sebangsa dan setanah air, karena sependeritaan atas aksi kaum penjajah, memang mungkin kin enda. Tapi la terjeng-jengen, labo ndarami teman ras-ras mesera. Tapi artinya kita bahwa perjuangan kita bukan perjuangan sendiri. Tapi raduken kerina kalak si ngelawan peraten si iblis. Si iangkat i jenda bage kin. Jadi, adi e dahinta, sekali nari kembali kita ke teneng tadi bahwa ise situhuna si ngasup memenangkenca pertarungen ras iblis? Tuhan Yesus. Adi bage, paksa si gejap maka iblis me lawanta, maka Tuhan Yesus me temanta. Adi bage, enda me kinitengeten ras ketenengen ndai banci ipejumpa bage kin lang kin biasa teneng la kebiaren, bage kin lit kebiaren maka perlu metenget, tapi sekali enda teneng nge kita, adi lit kebiaren, kebiaren e erbansa gia metenget. Jadi, si isingetken piga-piga poin i jenda i bas penelan Alkitab, ma bage kita nggar-garisa nasta enda nge kin. Janah terus ayat 10, i bas bahan PA-nta enda, sekali nari cukup luar biasa Petrus i bas kebenaran Dibata mereken pemahaman jemaken si bansa kita teneng, tapi metenget. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, pakai kata kentisik, sebentar, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. Soal persadan enggo ndai sisinggung sitik bage kin. Ini soal kurun waktu. Kiniseran e kentisik. Tapi kemulian si rasa lalap. Nah, alu bage, senina si Mamre si kelengi Tuhan, luar biasa kepeken si ibereken Tuhan man banta. Kiniseran e kentisik. Tapi kesenangen e, kemulian e si rasa lalap. Erbansa kita teneng. Tapi lang ngelupaken kiniseran ndai, soal bena ngurit ndai i bas rim-rimen si iblis ndai, e enta metenget. Ini cukup luar biasa, bage kin. Janah kepeken, bas kiniseran ndai ada proses, sehingga kita tidak alergi apalagi nandangi kiniseran. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, itu waktu, serta me kam, alu bage proses pendewasaan. Seh maka alu bage kiniseran ndai bukan lagi sesuatu yang sangat kita anti, tapi sirasaken bahwa janari pe rehna i bas iblis, i bas musuh si man lawanenta ndai, ntah wujudna secara nyata bas senina-seninanta, pemerintah si debanna kerinana, adi genduari kita kal tentu lanai bage. Tapi ketika itu pun kita menyadari bahwa kiniseran ndai proses penyempurnaan nandangi kita. Alu bage, malem ateta senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, ras dari segi dua kurun, kentisik, proses dewasaken, mencapai kemuliaan, kesenangan si rasa lalap, bage kin. Bo, jemakenta. I bas persadanta ras Kristus. Janah Ia me petetapna dingen pegegehina kam, iberekenNa man bandu pala si nteguh. Kiniteken alu penampat Kesah Si Badia, kebenaren katana si datken, e jadi pala si nteguh i bas ndalani kegeluhen enda. Nah, janah catatan terakhir yang cukup luar biasa bas nats enda bahan PA-nta enda, enda cukup luar biasa bahan PA-nta enda, Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Jadi enda si arah lebe ndai enggo ndai si cingetken ndai bage kin, si ngerimrim e kuasana terbatas, tapi si ngkelengi e kuasana la terbatas, e me Dibata bage. Adi bage, kuh i bas Dibata nari si bansa kita teneng. Jadi, adi imatematikeken ini, arah nas bahan PA-nta enda, satu sumber kekuatiran, tapi justru tujuh kali lipat sumber kekuatan kemenangan bage kin enda. Sitik erbansa gulut, tapi mbue kal erbansa malem ate. Sitik kuasa si nggasgasi, tapi mbelin kal kuasa si njamini. Alu bage, maka kita banci teneng. Tapi metenengen pe, sekali nari tetap metenget, gelah ula kita terjebak ku bas kebiarenta, bage pe menyikapi kebiaren ndai alu caranta. Tapi sisikapi keguluten, perbeben, si man lawanenta enda alu persadan ras Kristus, seh maka la kita nambahi kegeluten bas doni enda, tapi menghadapi musuh ndai alu meteng merume persadanta ras Kristus, seh maka justru perbeben e pe erkitikna, ras waktu si kentisik nari, bengket me kita ku kesenangen si la erkeriken si sikapken Dibata. E dage si dat piga-piga poin bas bahan PA-nta sekali enda, teneng tapi metenget, paguh ngalaken kiniseran, ras tetap dalam proses pendewasaan. Bage pe menghadapi adaptasi kebiasaan si mbaru paksa genduari enda pe, sikap si me si pake. La kita larut i bas kebiaren-kebiaren, virus, tah ke kade banari si jadi kebiarenta genduari enda, tapi di tengah-tengah litna kebiaren e teneng nge kita. Tapi metenget kita, adi protokol kesehatan harus sidalanken sedemikian rupa, sidalanken ka secara ketat, tandana kita metenget ndai bage kin, metenget kita i bas perdalan geluh enda, la sipaksaken kehendakta, tapi alu persadanta ras Kristus e, ituturina kita alu Kesah ras katana, seh maka mampu melakukan tindakan yang seharusnya kita lakukan sebagai anak-anak Tuhan di kehidupan doni enda. Dibata si masu-masu kita. E maka guna mempertegas bahan PA-nta enda secara kesimpulan bas kita, ilumbaken man banta lit dua pokok si man ukur-ukurenta. Nah, cuba kari kita berdiskusi arah WA grupta, nina, "Oge mulihi ayat 10," nina, kai erti ayat enda. Jadi enda enggo, adi secara pembahasan ndai memang cuba ndai enggo iulih-ulihi kami, tapi si oge dage ayat 10 nina, "Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh." Ayat 10. Cubaken dage alu bahasanta kai nge ertina ayat enda. Si peduaken, i bas suasana adaptasi kebiasaan baru enda selaku Mamre, kai nge arus silakoken gelah geluhta erguna ras ernanam balik ku bas gereja, baik ku bas gereja, jabunta ras masyarakat. Subuk dahin-dahin peradaten, kerja-kerja, ras si debanna kerinana bage kin. Kai nge banci siban, cidahken maka kita metenget, tapi teneng. Cubaken mari kita berdiskusi melalui WA grupta, sibereken masuken-masuken, alu bage kita banci pebayak alu pendapatta kerina ras-ras teman-temanta kerinana. Dibata masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngajuk kami gelah metenget, gelah teneng tapi metenget. Tapi guna seh ku bas kebenaran si bage, enggo datken kami kebenaran kataNdu, kuga kami ernalem man Kam Dibata si enggo mpeku anak kami jadi anak-anakNdu, tapi tetap nggeluh i bas kegeluhen doni enda, ngalaken erbage-bage perbeben, tapi bas persadan ras Kristus la banci lang menang kami. Bereken kengasupen kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas PA-nta sisehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas kitab ende-endenta nari, sibuat i bas nomor 354. 354 siendeken ayat 1 ras ayat 3. reh denga kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sabap la kepe kami erleka i bas lias ras perkuah ateNdu, i bas kerina dampar perdalinen kegeluhen kami. E maka tetap teneng kami bas kegeluhen enda, anem kami harus metenget. Janah i bas kami nggeluhken kegeluhen si bage rupana i tengah-tengah adaptasi kebiasaan baru pe, ieteh kami ngelakoken pengelako rikutken si ngena ateNdu, ras i bas si e pe enggo nanami kami perkuah ateNdu seh ku bas ulih, si erbansa meriah rikut malem ate kami katari paksa pe. Paksa enda pe ermalem ate kami ndatken kesempaten mereken persembahen. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari endesken kami diri kami, jabu, dahin, usaha ras kerina aktivitas si banci lakoken kami i tengah-tengah adaptasi kebiasaan baru enda. Sue ras kataNdu, Tuhan, tenang kami, semangat kami ndahikenca. Tapi metenget megermet kami katari paksa pe, seh maka la lakoken kami si la setuju peratenNdu, tapi setuju peratenNdu lakoken kami, tek kami bas si e. Kerina paksa ras keadaan itaruhken Kam kami, guna ngejapken keleng ateNdu simpar si erbansa labo kami juru kemalun kekurangen i bas kegeluhen enda, tapi simpar nge kami bahan Kam raduken anak jabu kami kerinana. Endesken kami diri kami ku bas tanNdu, Bapa. La kami lupa notoken perdalanen Mamre bas kerina kegiatenna raduken gerejaNdu. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kondisi si bagenda rupana teraturken denga dahin-dahin kesaksin persadan ras pelayanen. Bujur kerna serayan-serayanNdu kerina sebab rukur kerna si e, bage pe pengurus-pengurus la ketadingen kami anggota perpulungen. Seh maka erbage-bage gia carana tetap kami cidahken persadan si paguh ras Kam, ras cidahken kesaksin payo tengah-tengah doni enda, necarken keleng ateNdu rikutken peratenNdu. Pasu-pasu Kam perdalanen kerina kegiaten kami pe Bapa, terkhusus bas persekutuan kategorial Mamre pe. Malem ate kami ikut paksa enda, tedeh ate kami bas PA Mamre berikutna pe atanken Kam kami tetap. Jenari bas paksa enda Bapa secara khusus ertoto kami ku Kam. Kerna teman-teman kami si lit i bas rim-rimen kuasa pinakit. Mari Tuhan, subuk irawat i rumah bage rumah sakit, pepalemken ia i bas pinakit nari. Jenari jabu si lit ceda ate pe, mari pegege pulih Kam. Inget kami teman kami Mamre, Bapa Noah Sitepu, si bas paksa genduari enda erceda ate rananken nande kekelengen si mupus ia enggo ngadap man baNdu si kerajangen bengkap ia. Pegegeh ia pulih kerina keluarga si tadingken, terlebih teman kami, gelah ia pe jadi saksi kiniteken. Kerina prosesi adat penguburen, kebaktin penguburen pe endesken kami ku bas tanNdu saja. Bapa si ni Surga, endesken kami tetap bangsa negara kami enda ku bas tanNdu, terlebih pemerintah kami ras perangkatna kerina, gelah alu kepentaren dat usur kebijaken guna kiniulin peran bangsa enda i tengah-tengah berbage dinamika si jadi subuk i tengah-tengah masyarakat pe. Padauh Kam peraten-peraten si atena ncedai, Bapa. Pajari kami warga gereja muat bagin guna kiniulin peran bangsa negara kami. Tetap endesken kami kekelengen kami si lit bas kiniseran, terkhusus si kena bencana alam pe. Si erceda ate pulih, janah penahangi babana si mberat, alu make tan-tanNdu si melias. Umputen kerina dampar kegeluhen doni enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Enda me kami Bapa, i bas pertoton kami, sehken kami raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta, salom, salam sehat, Mamre, Dibata tetap masu-masu kita, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikutna. Amin.